Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys, kita review lagi mobil Rush TRD Sportivo 2019 Matic di showroom Sriwijaya Mobil Indo ya, Jalan Alamsah, Ratu Prawenegara, Kota Palembang. Harga 230 nego. $230 2019. Ban tebal, AC dingin, kaki-kaki aman, interior rapi. Yang berminat silakan. Rush TRD Sportivo Matic ya. Barangnya istimewa. Yes. Tidak mungkin kecewa Anda. Kilometer 60.000. Kursinya dilipat. Oke guys, cukup sampai di sini dulu review kita. Rush TRD Sportivo Matic 2019 230 juta ya. Semoga kita diberi kesehatan, diberikan rezeki dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Cukup sampai sini dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo, tentang baik apa tuh?